Bonjour, que la paix du Seigneur enveloppe ton cœur dès l'aube, comme une couverture douce qui calme la nuit et réveille l'espérance. Tu n'es pas arrivé ici par hasard, car Dieu a veillé sur tes pas pendant que tu dormais. Il a gardé ton souffle et a parlé à ton âme dans le silence. Aujourd'hui, il te tend la main pour commencer ensemble, pour te donner un regard nouveau et une force paisible. Reçois ce matin comme un signe, une invitation, un rendez-vous avec celui qui connaît ton chemin. Que le souffle de Dieu se mêle à ta respiration et que sa lumière éclaire tes premières pensées. Peut-être te lèves-tu fatigué, chargé de soucis, avec ces questions qui tournent et alourdissent ton esprit. Peut-être que des souvenirs d'hier te pressentent encore et que tu crains de manquer de courage pour affronter ce qui vient. Écoute bien, Dieu n'a pas changé et sa fidélité ne dépend pas de la météo de ta vie. Là où tu vois des murs, il trace des sentiers. Là où tu ressens la pression, il installe sa paix. Approche-toi, car une parole forte va poser un fondement pour ta journée. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras point atteint. Psaume 81:7, c'est la bannière qu'il lève sur toi dès le matin. Cette promesse n'est pas une idée poétique, c'est un bouclier spirituel qui agit dans l'invisible. Aujourd'hui, pour toi, elle veut dire, les menaces ne dicteront pas ton pas, les statistiques ne définiront pas ta portion. Tu marches sous une protection supérieure à ceux qui t'attaquent, tu avances avec un ciel qui combat pour toi. Laisse cette parole devenir l'ossature de ton courage et l'architecture de ta paix. Regarde Jésus au cœur de la tempête. Tais-toi, sois calme. Marc 4, 39, et le vent s'est tu comme un enfant rassuré par la voix du Père. Et souviens-toi du serviteur d'Élisée, dont Dieu ouvrit les yeux. La montagne était remplie de chars de feu. 2 Rois 6, 17. L'armure invisible entourait leur faiblesse, visible. Ce matin, ces récits ne sont pas des souvenirs, ils sont des modèles prophétiques pour ta journée. Dieu sait apaiser ceux qui crient et révéler ceux qui te protègent. Il sait calmer les vagues externes et faire taire les tempêtes internes. Cette prière va ceindre ta pensée comme une ceinture de vérité, armer ton cœur de confiance et allumer une lampe à tes pieds. Elle va poser des garde-fous à ta bouche, de la douceur dans tes gestes et de la clarté dans tes décisions. Elle va délier ce qui te serrait, refermer les brèches et te revêtir de paix. Elle va te ramener au centre. Dieu d'abord, Dieu au milieu, Dieu jusqu'au bout. Reste jusqu'à la fin. Une parole prophétique tirée de Psaume 80 t'attend et déposera une bénédiction précise sur ta journée. Seigneur, merci pour le lever du jour. Merci pour le souffle qui revient et pour la lumière qui frappe au volet de mon âme. Tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Et je veux commencer en te disant merci. Merci pour la garde de la nuit, pour la table encore dressée de ta grâce, pour les merci renouvelés. Tu es le Dieu qui veille quand je dors et qui parle quand je me tais. Je reçois ton amour comme un premier pain et ta paix comme ma première eau. Je te donne mes pensées, Seigneur. Prends ce qui s'agite, ce qui se bouscule, ce qui veut gouverner à ma place. Purifie mon imaginaire, nettoie mes scénarios de peur, renverse les forteresses d'angoisse, que tes promesses deviennent plus lourdes que mes inquiétudes, et que tes preuves anciennes deviennent ma mémoire active. Je refuse la tyrannie des suppositions, et j'accueille la douceur de ta vérité. Donne-moi l'esprit de force, d'amour et de sagesse, 2 Timothée 7, et mets-le à l'œuvre dès maintenant. Je te confie mes pas, Seigneur, dirige mes sorties et mes entrées, établis mes itinéraires et ferme les ruelles d'égarement. Fais prospérer l'obéissance simple et rendre stérile la précipitation orgueilleuse. Que ton esprit souffle sur mes choix et que ta parole soit la règle qui trace la ligne. Éloigne de moi les chemins glissants, les opportunités trompeuses, les raccourcis coûteux. Conduis-moi par des sentiers de justice pour l'honneur de ton nom. Je dépose mes peurs à tes pieds, celles qui n'ont pas de mots et celles qui en ont trop.
Je te remets les blessures encore sensibles, les jugements reçus, les attentes déçues. Par ton baume, viens refermer ce que les jours précédents ont laissé ouvert. Viens apaiser ce que les nuits ont rouvert. Je renonce au pacte intérieur avec le découragement et je choisis ta consolation. Que ta main me relève là où mon âme s'est courbée. Seigneur, sanctifie ma langue ce matin, qu'elle bâtisse plus qu'elle n'abatte, qu'elle bénisse plus qu'elle ne critique. Mets une garde à ma bouche, tiens la porte de mes lèvres, afin que la paix demeure autour de moi. Donne-moi des paroles claires, vraies et utiles, et des silences habités de ta présence. Que ma voix ressemble à un ruisseau pour les fatigués et à un bouclier pour les fragiles. Fais de mon discours un ministère de douceur et de vérité. Purifie mon regard, Seigneur. Tourne-le vers toi, afin que je ne sois pas happé par les apparences. Apprends-moi à voir, comme tu vois, au-delà des illusions, au-delà des masques, au-delà de la peur. Donne-moi de discerner le bien caché et de débusquer le mensonge poli. Que mes yeux soient des sentinelles de lumière et non des fenêtres à l'anxiété. Fixe mon regard sur Jésus, l'auteur et le consommateur de ma foi. Consacre mes mains, Seigneur, qu'elles servent et qu'elles relèvent, qu'elles soignent et qu'elles créent. Rends-les habiles pour le bien, généreuses sans calcul, fermes sans dureté. Place dans mes gestes la signature de ton amour, une précision qui encourage, une force qui ne blesse pas. Fais de mon travail un autel et non une idole, un service et non un théâtre. Que ce que je touche porte la marque du ciel. Guide mes oreilles, Seigneur, qu'elles entendent la vérité au milieu du bruit et la sagesse au milieu des opinions. Apprends-moi le tri dans les voix, la lenteur dans la réaction, la promptitude dans l'obéissant. Donne-moi d'écouter le faible sans l'écraser, l'adversaire sans le haïr, l'ami sans l'idolâtrer. Fais taire en moi les sons toxiques, qui harcèlent la paix. Laisse la petite voix de ton esprit devenir la grande voix de ma journée. Je te présente ma maison, Seigneur. Couvre-la de ta paix. Garde les portes, bénisse les chambres, sanctifie la table. Étends une haie de protection autour de ceux que j'aime et ouvre des chemins de réconciliation là où il y a eu des brisures. Donne à nos mots de famille une saveur de grâce et un parfum de vérité. Chasse la division, l'amertume et les flèches de malentendus. Que ton shalom règne entre nos murs comme une douce loi. Je dépose mes finances devant toi, Seigneur, car tu es Jiré, celui qui pourvoit avec précision et sagesse. Enseigne-moi à gérer, à semer dans la bonne terre, à donner avec joie, à renoncer aux soucis qui étouffent. Ouvre les portes que tu ouvres et ferme celles que tu n'ouvres pas, même si elles brillent. Préserve-moi des pièges habillés en opportunités et des dettes qui volent l'avenir. Donne-moi contentement, clarté et discipline dans chaque décision. Maintenant, je déclare par la foi, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Romains 8:31, et je m'aligne sur cette victoire déjà écrite. Même si la journée dresse des défis, je me souviens que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Je ne me définirai pas par l'opposition, mais par la présence. Je ne me laisserai pas conduire par la peur, mais par la promesse. Je ne me laisserai pas devant l'ombre, car je marche avec la lumière. Je fais une pause maintenant, je respire lentement et je reçois la paix que tu donnes, Jésus. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Jean 14:27. Pas une paix qui dépend de l'humeur du monde, mais une paix qui dépend de ton cœur. J'accueille ce repos comme un don. Je le laisse irriguer mes pensées et détendre mon âme. Je choisis la lenteur intérieure au milieu de la vitesse extérieure. Je m'assis un instant dans ta présence et je me relève plus léger. Seigneur, comme Abraham, tu m'appelles à faire le pas qui s'offre, même si la carte ne m'est pas entièrement révélée. Va vers le pays que je te montrerai. Genèse 12:1, et aujourd'hui je réponds. Me voici. Je décide l'obéissance avant la compréhension totale, la confiance avant l'explication. Donne-moi d'aimer ta volonté plus que mes plans, ta voix plus que mes habitudes. Je marche et tu me montreras. Et voici la parole qui scelle ma matinée. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras point atteint. Psaume 91:7.
Je la prends comme un décret sur ma santé, sur ma route, sur mon travail, sur mes relations. Je la place au-dessus des statistiques et des rumeurs, au-dessus des peurs et des probabilités. Qu'elle soit écrite sur le linteau de ma pensée et sur la porte de mes émotions. Qu'elle devienne ma posture, confiant, couvert, garde. Bénisse ma journée. Seigneur, mets de la clarté dans mes heures et des rendez-vous divins dans mes chemins. Fais de moi un canal de paix là où je vais, une parole juste quand on me questionne, un sourire qui relève où la fatigue appuie. Que ta faveur m'ouvre les bonnes portes et que ta sagesse m'enferme d'autres. Donne-moi des coïncidences célestes qui ne sont que ta providence déguisée, que tout concourt à ton dessein et à ma sanctification. Je choisis la gratitude comme musique de fond et l'espérance comme rythme de mes pas. Je refuse l'aigreur des comparaisons et j'embrasse la joie des petits commencements. Je célèbre les preuves discrètes de ta bonté et je les raconte à mon âme pour la fortifier. Je garde la lampe de ta parole allumée dans mon intérieur afin de ne pas trébucher. Je fais de ce matin un autel et de ma journée un culte. Si cette prière touche déjà ton cœur, offre un acte simple, ouvre-le entièrement à Dieu et reste jusqu'au bout, car une bénédiction finale spécifique au psaume 80 sera relâchée. Laisse cette parole t'accompagner comme une mélodie qui revient quand le bruit augmente. Écris-la quelque part, glisse-la dans ta mémoire, prononce-la quand la peur frappe. Dieu ne change pas, sa promesse non plus, et sa main est assez grande pour ton histoire. Reçois, respire, avance. Seigneur, ce matin je veux demeurer sous ton ombre, là où le bruit du monde s'éteint et où ton murmure devient clair. J'élève mes mains vers toi, non, pour fuir, mais pour me recentrer, pour retrouver la direction qui se perd parfois dans les obligations. Je reconnais que sans toi, ma force est illusion, et que sans ta présence, même le succès devient vide. C'est ton souffle qui m'anime, c'est ta voix qui me guide, c'est ton regard qui m'affermit. Alors je t'invite à régner sur chaque recoin de ce jour. Je refuse que le stress soit mon premier invité. Je t'invite, toi, prince de paix, à t'asseoir sur le trône de mes pensées. Mets de l'ordre dans le chaos invisible, de la lumière dans les couloirs sombres, de la douceur dans mes gestes précipités. Éloigne de moi les pensées de peur et les projections négatives qui sabotent ma joie avant même qu'elles naissent. Fais de ma respiration une prière, de mes gestes un culte, de mon silence un lieu d'écoute. Que ton nom soit la clé de mes matins. Je t'offre mon emploi, mes tâches, mes dossiers, mes collègues, mes décisions. Tu connais les défis cachés derrière chaque porte. Tu vois les pièges déguisés en opportunités. Éclaire ce que je ne vois pas. Empêche ce que je n'entends pas. Neutralise ce que je ne prévois pas. Fais que ma productivité soit inspirée et non agitée, guidée par la paix et non par la pression. Que tout ce que je touche aujourd'hui soit une trace de ta fidélité. Tu dis dans ta parole, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant, psaume 91. Et ce matin, je veux m'abriter sous ton aile comme un enfant qui retrouve son foyer. Je ne veux pas seulement visiter ta présence, je veux y habiter, y respirer et construire ma paix. Fais de ton amour mon adresse et de ta vérité ma nourriture. Que ma foi ne soit pas une émotion, mais une habitation. Quand les mauvaises nouvelles se multiplient, enseigne-moi à ne pas me prosterner devant les écrans de peur. Apprends-moi à m'informer sans être contaminé, à observer sans absorber, à prier au lieu de paniquer. Que mes oreilles soient attentives au ciel avant d'écouter la terre. Je ne veux pas être réactif, je veux être spirituellement préparé. Car tu m'as dit, 1000 tomberont à mon côté, et 10 000 à ma droite, mais je ne serai pas atteint. Seigneur, dans les tempêtes du monde, garde-moi ancré dans ta parole comme un marin accroché à son gouvernail. Que le vent de la rumeur ne me fasse pas dériver, que la houle de la peur ne m'avale. Donne-moi la sérénité de Daniel dans la fosse, la confiance d'Esther devant le roi, la foi d'Abraham en chemin. Ces hommes et ces femmes ont tremblé, mais ils ont tenu, non, parce qu'ils étaient forts, mais parce qu'ils étaient avec toi. Et moi aussi, je choisis la présence plutôt que la performance. Je t'invite dans mes émotions, Seigneur,
Dans mes colères rentrées, mes tristesses cachées, mes joies incomplètes. Restaure l'équilibre là où la peur a pris trop de place. Remplace la culpabilité par la gratitude, l'attention par la douceur. Je veux aimer sans craindre, donner sans calculer, espérer sans me fatiguer. Transforme mes blessures en témoignages, mes larmes en semences, mes chutes en tremplin. Que rien ne soit perdu de ce que j'ai vécu, car tout peut servir à ta gloire. Merci pour les anges que tu envoies, Seigneur, ces forces invisibles qui se tiennent autour de moi selon le verset 11. Car il ordonnera à ses anges de me garder dans toutes mes voies. Je les bénis pour leur service, silencieux, pour leurs interventions que je ne vois pas. Donne-moi conscience que je ne suis jamais seul, même quand mes yeux ne discernent que le vide. Que la réalité spirituelle devienne plus forte que mes impressions humaines, et que la gratitude soit ma réaction première à ton assistance. Je déclare que ma maison est sous ton sang, Seigneur Jésus, comme en Égypte lors de la Pâque. Quand le destructeur passa sans frapper, je trace le signe de ta croix sur mes seuils spirituels, sur ma pensée, sur mes projets, sur mes proches. Aucune flèche de malheur, aucune peste de découragement, aucun venin de rancune ne trouvera place ici. Ton nom est un bouclier et ton amour une clôture invisible. Rien de ce qui n'est pas voulu par toi ne franchira cette barrière. Quand le monde court, apprends-moi à marcher lentement dans la paix, à respirer dans ton rythme. Donne-moi la discipline de me taire pour mieux t'entendre, de m'arrêter pour mieux avancer. Laisse mon cœur se synchroniser avec ton cœur, afin que mes décisions battent à ton tempo, que je n'aille ni trop vite, ni trop loin, mais exactement au pas de ta providence. Car chaque détour que tu permets prépare une révélation. Je te remercie pour la croix, Seigneur, cette preuve éternelle que tu es pour moi, et non contre moi. Tu as vaincu le mal, tu as désarmé la peur, tu as humilié la mort, et c'est sur cette victoire que je fonde ma journée. Je ne vis pas pour gagner l'amour de Dieu, je vis parce que je l'ai déjà reçu. C'est cette vérité qui désamorce la fatigue et éteint la comparaison. Je t'offre mes relations, Seigneur, qu'elles deviennent des lieux de croissance et non de conflit. Enseigne-moi à parler avec douceur, à corriger sans écraser, à aimer sans condition. Que ma présence apporte repos et non tension, clarté et non confusion. Purifie mes intentions quand je tends la main. Donne-moi la sagesse de choisir le moment juste. Que ma manière d'aimer reflète ton caractère. Souviens-toi de ceux qui souffrent, Seigneur, de ceux qui se réveillent dans la douleur, qui n'ont plus la force de prier. Étends sur eux la promesse du psaume 80, qu'ils trouvent abri sous tes ailes, même quand ils doutent. Fais couler ta paix dans leurs blessures comme un baume, et ton espérance dans leurs soupirs comme une lumière. Que ton esprit devienne leur médecin et ton regard leur consolation. Et sers-toi de moi, si tu veux, pour leur être un signe de ta bonté. Quand la peur du futur m'assaille, rappelle-moi ta souveraineté. Tu tiens le monde dans ta main et rien ne t'échappe. Tu as déjà vu ce jour avant moi et tu as déjà placé les provisions nécessaires à chaque détour. Je choisis de faire confiance, non par naïveté, mais par connaissance de ton caractère. Tu n'as jamais menti, tu n'as jamais échoué, tu n'as jamais abandonné. Alors je dépose l'angoisse de demain et je reprends la paix d'aujourd'hui. Je bénis ce matin comme un champ que tu as déjà irrigué, Seigneur. Je sème mes intentions sous ton soleil. Que chaque effort sincère devienne une semence de bénédiction. Que chaque mot juste porte du fruit éternel. Éloigne le gaspillage, installe la persévérance. Accorde-moi la vision longue. Je ne veux pas me contenter du visible. Je veux travailler pour l'invisible. Ce jour est ton atelier. Fais-en ton œuvre. Je proclame que ma vie est en Christ caché en Dieu, intouchable par le hasard, inaccessible à la peur. Les menaces peuvent rugir, mais mon âme ne bougera pas, car elle est enracinée dans ta vérité. Je suis comme un arbre planté près des eaux, mes feuilles ne se flétriront pas. Même si la chaleur vient, je continuerai de porter du fruit. Et c'est toi, Seigneur, qui me donnes la sève de la paix. Et maintenant, je m'incline dans le calme, je respire et je t'adore pour ce jour que tu as fait.
Merci pour le privilège d'un nouveau départ, pour la grâce d'être encore utile, pour la joie d'être encore choisi. Merci pour le privilège de t'appeler Père, pour la sécurité de marcher sous ton regard. Que chaque battement de mon cœur soit un amen silencieux à ta fidélité, et que ce matin reste gravé comme le point de départ d'une paix qui dure. Seigneur, je viens encore à toi, dans le calme du matin, avant que le monde ne s'agite et que mes pensées se dispersent. C'est ici, dans ce silence sacré, que je veux poser ma journée comme une offrande. Avant de parler aux hommes, je veux écouter ton cœur. Avant de courir, je veux marcher avec toi. Avant d'agir, je veux recevoir ton souffle. Tu es mon abri et mon bouclier, ma lumière et ma direction. Quand je lis dans ta parole, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras point atteint. Psaume 91:7, je sais que ce n'est pas une poésie, mais une promesse qui respire encore. Cette promesse n'a pas expiré. Elle traverse les générations et s'accomplit dans chaque âme qui croit. Elle me dit que je peux dormir en paix quand le monde tremble. Elle me dit que ta main ne m'a jamais quitté. Je t'apporte mes faiblesses, Seigneur, car tu es celui qui transforme les manques en miracles. Quand je suis épuisé, tu es mon repos. Quand je doute, tu es ma vérité. Quand je tremble, tu es ma stabilité. Et quand je me sens vide, tu es ma plénitude. Je choisis de marcher par la foi et non par la vue, car ce que je vois est temporaire, mais ce que je crois est éternel. Même si les circonstances ne changent pas encore, je proclame que ton plan est déjà en marche. Je ne veux pas réagir à ce que je ressens, mais répondre à ce que tu as dit. Tu as promis d'être mon refuge et ma forteresse, et je m'y attache. Je suis couvert, même quand je ne comprends pas. Seigneur, je t'invite à être la voix dominante dans ma tête, plus forte que mes inquiétudes. Que chaque murmure du doute s'éteigne quand ton nom est prononcé. Que ma paix ne dépende pas de la stabilité du monde, mais de la constance de ton amour. J'ai besoin d'apprendre à me taire pour te laisser régner, car c'est souvent dans le silence que tu me donnes les réponses que les mots empêchent d'entendre. Je me souviens de ton serviteur, Job, qui dans la perte et la douleur a dit « Je sais que mon Rédempteur est vivant ». Job 19:25. Quelle foi, Seigneur, d'affirmer la vie au milieu de la ruine. Je veux cette foi-là, celle qui ne se négocie pas avec le confort, celle qui s'appuie sur ta fidélité quand les repères tombent. Donne-moi cette stabilité céleste que rien ne peut renverser. Tu m'as appris que la paix n'est pas l'absence de combat, mais ta présence dans le combat, et je choisis de marcher avec cette conscience aujourd'hui. Les flèches peuvent siffler, mais ton bouclier intercepte. Les ombres peuvent s'étendre, mais ta lumière grandit. Les cris peuvent retentir, mais ta voix reste la dernière. Je dépose ma journée dans ton ordre divin, Seigneur, car ton timing est parfait et ton plan précis. Apprends-moi à ne pas forcer ce que tu freines, ni à ralentir ce que tu accélères. Donne-moi la sagesse d'accepter le rythme du ciel. Fais-moi comprendre que le retard apparent n'est pas une punition, mais une préparation. Tu travailles dans l'invisible pendant que je patiente dans la foi. Merci pour les anges que tu as assignés autour de moi selon ta promesse du psaume 3. Ils me gardent dans toutes mes voies, même celles où je trébuche. Je ne suis jamais seul, même quand personne ne m'appelle. Je ne suis jamais vulnérable, même quand je ne me sens pas fort. Le ciel reste mobilisé pour protéger ce que tu as béni. Je veux aujourd'hui être un porteur de lumière, pas seulement un chercheur de paix. Que mes paroles réparent, que mes gestes apaisent, que ma présence inspire, que je sois un canal et non un réservoir, un instrument et non une idole. Donne-moi de bénir sans attendre un retour, car en donnant, je ressemble à ton cœur. Je proclame que je suis couvert par ton sang, Jésus-Christ, l'alliance éternelle qui annule les accusations. Là où l'ennemi me rappelle mon passé, je lui montre ma croix. Là où la culpabilité murmure, je fais taire sa voix par ton pardon. Tu as dit, tout est accompli. Jean 19:30, et je le crois pleinement. Ce matin, je marche dans cette victoire. Quand la peur me dit, et si, ta paix me répond. Même alors, même si tout tombe, tu restes debout.
Même si les saisons changent, ta fidélité demeure. Même si les hommes déçoivent, ton amour persiste. Même si la nuit tarde, ton matin finit toujours par se lever. Je veux te remercier, Seigneur, pour ce que tu as déjà fait, même ce que je n'ai pas remarqué. Pour les dangers évités, les prières exaucées en silence, les guerres spirituelles gagnées pendant mon sommeil. Pour les grâces quotidiennes qui passent inaperçues mais me soutiennent. Pour les miracles qui ressemblent à des coïncidences. Tout cela vient de toi et je te rends gloire. Donne-moi aujourd'hui la capacité de voir le bien dans les petites choses, de reconnaître ta main dans les détails, de sentir ta paix au milieu du désordre, de choisir la gratitude au lieu de la plainte, et de garder mes yeux fixés sur toi quand les distractions m'appellent. Je prie aussi pour ma famille, Seigneur, pour mes proches, pour ceux que j'aime et ceux que j'ai du mal à aimer. Entoure-les de ta grâce, couvre-les de ton sang, garde-les de tout mal. Que ta paix visite leur sommeil et ta lumière guide leur route. S'ils sont loin de toi, attire-les. S'ils doutent, réveille leur foi. Je proclame encore cette parole de protection, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. Tu ne seras point atteint. Cette vérité me garde quand tout bouge. Elle me rend calme quand tout s'agite. Elle me rend fort quand tout vacille. Elle me fait marcher comme un enfant qui sait que son père veille. Et maintenant, Seigneur, je veux simplement t'adorer sans mots, sans demande, juste avec mon cœur ouvert. Tu es mon matin dans la nuit, mon repère dans la foule, mon rocher dans la tempête. Sans toi, je ne suis que poussière, mais avec toi, je suis souffle et lumière. Je te bénis pour ce jour, pour cette paix, pour cette présence, et je te promets de commencer tout par toi, car prier d'abord, c'est vivre autrement. Seigneur, alors que la lumière s'élève sur l'horizon, je ressens ton appel à la confiance totale. Chaque rayon du matin est une preuve silencieuse de ta fidélité renouvelée. Le monde s'éveille, mais c'est toi qui donnes sens à chaque battement de cœur. Tes compassions ne sont pas épuisées, elles se renouvellent chaque jour, comme l'écrit Lamentation 3:20. Et si mes yeux s'ouvrent encore, c'est parce que ta grâce a décidé de recommencer avec moi. Je t'élève ce matin mes doutes et mes fatigues, ces poids d'invisibles que je porte sans toujours les nommer. Viens les transformer en prière, viens les baptiser de paix. Ce que je ne comprends pas, tu l'utilises. Ce que je ne peux changer, tu le rediriges. Je ne veux plus subir mes journées, mais les vivre en conscience de ton souffle. Je veux marcher dans le repos d'un cœur réconcilié. Ta parole dit, tu ne craindras ni la terreur de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Psaume 21:5. Et ce matin, je me tiens sur cette promesse comme sur une montagne stable. Je refuse la peur du lendemain et les projections sombres de l'ennemi. Mon cœur sera un champ de foi, pas un terrain d'angoisse. Car là où tu règnes, la panique s'éteint et la paix prend racine. Merci pour les saisons où tu m'as enseigné à ne pas dépendre des apparences. Quand tout semblait perdu, tu préparais déjà la sortie. Quand la porte s'est fermée, tu avais un passage secret que je n'avais pas vu. Quand les hommes m'ont écarté, tu m'as pris à part pour me former. Ce que j'ai pris pour un rejet était souvent une redirection divine. Je me souviens d'Élie dans la grotte, croyant être seul, alors que tu avais réservé 7000 autres fidèles. Éragua 19:18. Combien de fois ai-je pensé être abandonné alors que ton plan continuait discrètement? Tu travailles dans le secret, tu construis dans le silence, tu prépares dans l'attente. Et au moment voulu, tu révèles l'œuvre parfaite. Je t'honore pour ta pédagogie invisible. Tu dis dans le psaume 91:10, « Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. » Alors je proclame cette parole sur ma maison, qu'elle devienne comme un toit spirituel, une couverture d'alliance. Que la maladie, la discorde, la peur n'y ait aucun droit d'entrer. Que ton sang scelle chaque seuil et sanctifie chaque pièce. Je te rends grâce, Seigneur, pour les anges qui m'accompagnent, pour ces gardiens silencieux de ta volonté, qu'ils se tiennent au coin de mes routes, qu'ils précèdent mes pas et repoussent les ténèbres. Je ne les vois pas, mais je crois à leur mission, car ta parole l'atteste. Je les bénis pour leur obéissance et leur vigilance.
Leur présence est la preuve tangible de ton amour vigilant. Dans ma faiblesse, tu fais briller ta force, et c'est là que je découvre ta vraie gloire. Tu prends ce qui est brisé et tu en fais une œuvre d'art céleste. Tu transformes les cicatrices en symboles de victoire. Là où je pleurais hier, tu fais germer demain, car rien n'est perdu entre les mains du potier divin. Je te confie mes choix, Seigneur, car chaque décision est une graine de futur. Donne-moi le discernement de planter dans la bonne terre. Apprends-moi à dire non avec paix et oui avec foi. Que je ne sois pas dirigé par la peur de manquer, mais par la confiance en ta provision. Que ma prudence soit inspirée, non paralysante. Je prie pour ceux que j'aime, Seigneur, pour leur santé, leur paix, leur retour à toi. Entoure-les de ta miséricorde, parle à leur cœur, fortifie leurs mains. Si certains se sont éloignés, envoie-leur des signes que seul leur esprit reconnaîtra. Qu'ils se souviennent du chemin du Père et retrouvent la maison de ton amour. Amène-les doucement, comme le berger retrouve sa brebis. Merci pour les victoires que je ne vois pas encore, mais que tu as déjà préparées. Merci pour les réponses qui mûrissent dans l'invisible. Merci pour les portes qui s'ouvriront en un moment parfait. Je choisis d'espérer sans condition, de croire sans preuve immédiate, car ma foi ne dépend pas du visible, mais de ton caractère immuable. Quand la fatigue me murmure d'abandonner, rappelle-moi que ton Fils a persévéré jusqu'à la croix, qu'il a porté le poids du monde pour que je n'ai pas à céder au mien. Donne-moi cette endurance divine, ce feu doux qui brûle sans consumer. Apprends-moi à continuer, non par orgueil, mais par fidélité, car ta grâce me suffit, même dans la lenteur du progrès. Seigneur, ouvre mes yeux sur la beauté de ce jour, sur la lumière qui se répand, sur la vie qui s'agite, sur la bonté qui persiste. Aide-moi à ne pas banaliser les miracles simples, respirer, marcher, aimer, exister. Que ma gratitude soit plus forte que mes griffes, que ma louange soit plus bruyante que mes plaintes, et que ma joie soit un témoignage silencieux de ton règne. Tu as dit dans l'Isaïe 41, 10, « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. » Je m'accroche à cette parole comme un enfant s'accroche à la main du Père. Elle me rappelle que la peur n'a aucun droit sur moi. Je ne vis pas sous la menace, mais sous la promesse. Et je te remercie pour cette sécurité surnaturelle. Je veux apprendre à écouter la voix du Saint-Esprit avant de consulter mes émotions, à obéir même quand je ne comprends pas tout, à faire le pas de foi avant de demander la carte entière. Car c'est dans la marche que tu révèles la route, et dans la confiance que tu révèles ta puissance. Seigneur, aujourd'hui encore, je veux proclamer, 1000 tomberont à mon côté et 10 000 à ma droite. Je ne serai point atteint. Cette vérité n'est pas une théorie, c'est mon armure. Elle couvre mes pensées, elle entoure ma famille, elle garde ma paix, elle fait reculer le mal avant même qu'il frappe. Et elle me rappelle que tu règnes sur tout. Merci pour cette prière, Seigneur, pour ce dialogue qui me recentre et m'apaise. Merci pour la paix qui coule dans mes veines comme une rivière tranquille. Merci pour la certitude que tu marches devant moi, même dans les détours. Je pars avec la conscience que je ne suis pas seul et je t'abandonne ce jour, comme un chant de confiance posé à tes pieds. Seigneur, me voici une dernière fois dans ce moment de prière, reconnaissant pour tout ce que tu m'as rappelé ce matin. Chaque mot déposé dans ton atmosphère a apaisé une peur, brisé une inquiétude, allumé une espérance. Ta parole m'a traversé comme un vent doux qui redresse les branches pliées par la fatigue. Je sens déjà la différence entre le poids du monde et la légèreté de ta présence. Tu fais du calme une force et de la paix une arme. Je veux te remercier pour ta fidélité invisible, celle qui agit quand personne ne regarde. Pour ces miracles silencieux que je ne découvre qu'après coup, comme des traces de pas derrière moi. Tu es un Dieu discret, mais constant, un Père attentif, mais souverain, même quand je ne ressens rien. Ta main travaille, et cette certitude suffit à nourrir ma foi. Tu as promis, tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Psaume 91, 13. Et je proclame cette autorité
sur tout ce qui voudrait m'effrayer aujourd'hui. Aucune force des ténèbres ne peut supplanter la lumière qui m'habite. Car le nom de Jésus n'est pas une formule, c'est un règne. Il brille sur ma journée, sur ma famille, sur mes combats. Je choisis de commencer ma journée comme un adorateur, non comme un anxieux. Je choisis de chanter au lieu de me plaindre, de louer au lieu de craindre, de sourire au lieu de douter. Même quand tout est incertain, ma foi ne vacille pas, car son fondement n'est pas terrestre. Tu es mon rocher, ma constance, mon repère inébranlable. Mon cœur repose dans ton assurance. Seigneur, mets sur mes lèvres les mots justes, dans mes gestes, la douceur de ta grâce. Fais de mon attitude un reflet de ton royaume. Que les gens qui me croisent sentent la différence entre agitation et paix. Que mes paroles réparent au lieu de blesser. Que ma lumière ne s'éteigne pas devant les regards sombres. Je te remets ceux que j'aime, Seigneur, car je ne peux les protéger moi-même. Étends ta couverture sur leurs pas, garde leur santé, dirige leur chemin. Que tes anges campent autour d'eux et veillent à chaque instant. Qu'ils découvrent à leur tour la profondeur de ton amour, et qu'ils apprennent à vivre sous ton abri, comme moi aujourd'hui. Je prie aussi pour ceux qui souffrent loin de ta présence, ceux qui ont oublié ton nom ou doutent de ton amour. Va les chercher, Seigneur, dans leur silence, dans leur nuit, dans leur fuite. Parle à leur cœur d'une manière que seuls comprendront. Brise leurs chaînes d'amertume et remplis-les de ton pardon. Car tu es le Dieu des secondes chances, des recommencements. Merci de me rappeler que ta paix n'est pas fragile, qu'elle survit même dans la tempête. Quand les vagues se lèvent, tu restes le Dieu des eaux calmes. Quand les vents hurlent, ta voix les réduit au silence. Comme tu as dit à la mer, tais-toi, sois calme. Marc 4:39. Tu dis aujourd'hui la même chose à mes pensées. Et je choisis de croire que la paix est plus puissante que la peur. Je te rends grâce pour chaque porte que tu as fermée, car j'ai compris que c'était aussi une protection. Tu m'as épargné des pièges que j'aurais pris pour des bénédictions. Tu as ralenti, mais pas pour m'éviter des précipices. Ce que j'ai appelé retard était souvent ton plan pour mon bien. Merci pour cette sagesse qui agit avant que je comprenne. Seigneur, enseigne-moi à me réjouir des petites victoires, à bénir les instants ordinaires comme des cadeaux déguisés, à voir ta main dans les détails, ton sourire dans les coïncidences, à reconnaître ton amour même dans les corrections, et à garder mon cœur tendre, même dans les batailles. Je proclame encore, 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, tu ne seras point atteinte. Psaume 87. Que cette parole devienne le refrain de ma journée, qu'elle me suive au travail, dans la rue, à la maison, qu'elle s'élève en moi quand la peur revient, et qu'elle soit le cri de mon assurance face à l'invisible. Merci pour le souffle qui m'habite, pour la paix qui s'élargit, pour la confiance qui s'enracine. Ce matin n'est pas un hasard, c'est un rendez-vous divin. Je sors de cette prière comme on sort d'un sanctuaire, différent, recentré. Ma journée n'est plus une inconnue, elle est une mission, et je marche dans cette conviction sainte. Je déclare que rien aujourd'hui ne pourra me séparer de ton amour, ni les imprévus, ni les retards, ni les offenses. Ton amour est mon oxygène, ma certitude, ma stabilité. Même si je trébuche, ta main me relèvera. Même si je faiblis, ta grâce me soutiendra. Même si je tombe, ton pardon me restaurera. Seigneur, fais de ma vie un témoignage vivant, une prière en mouvement, une lampe allumée sur la colline. Que ma foi parle plus fort que mes mots, que ma paix attire sans bruit, que ma bienveillance reflète ton cœur. Utilise mes mains, mes talents, mes faiblesses, tout ce que je suis. Transforme mes limites en leçons et mes cicatrices en messages. Que tout ce que je fais pointe vers toi. Et si la journée m'éprouve, rappelle-moi que je suis sous ton abri, que rien ne m'arrive sans ton regard. Quand le monde panique, je resterai en paix. Quand les autres s'inquiètent, je prierai d'abord, car c'est dans la prière que tout reprend sa juste place. Je choisis encore une fois de commencer, de finir avec toi. Je bénis cette journée, que la faveur t'accompagne, que la lumière du Christ guide tes pas, que la paix du Seigneur
habite ton cœur et que sa joie devienne ton langage. Que ton travail soit fructueux, que tes rencontres soient divines, que ta maison soit un lieu de repos, que ton âme se souvienne à chaque instant de la promesse du psaume 9, et que rien ne puisse troubler la sérénité que Dieu vient de déposer sur toi. Seigneur, je te rends tout ce que je suis et tout ce que j'ai, car tout vient de toi. Garde-moi humble dans la bénédiction, fidèle dans l'abondance, persévérant dans l'attente, que je n'oublie jamais la source d'où vient ma force. Que mon cœur ne s'éloigne jamais du tien, et que cette prière soit le commencement d'un jour béni sous ton abri. Et maintenant reçois cette bénédiction finale, que le Dieu du psaume 91 soit ton gardien du matin au soir, que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras point atteint. Que sa paix couvre ton esprit, que son amour guérisse ton cœur, que sa lumière guide ton chemin. Marque ce jour du sceau de la foi, et va, car Dieu marche devant toi. 10. Appel de foi final. Si cette prière a touché ton cœur, écris simplement « Amen » en commentaire, comme un acte de confiance. Abonne-toi pour recevoir chaque matin la parole qui fortifie et la paix qui restaure. Like et partage pour bénir quelqu'un d'autre aujourd'hui. Et souviens-toi, commence toujours par Dieu, car celui qui prie d'abord marche dans la victoire.